Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji amalawi onse chigawo chino chakumadzulo. Ine Comrade Ntanyiwa. Choyamba ndikufuna amalawi konse kumene muli kunena kuti ulendo wanga ndayenda bwino, angakhale unali ulendo wosatidwa komano ndikufuna ndiyamike Mulungu wakumwamba kunena kuti wandiyendesa bwino. Ndikuyankhula pano ndili ku nyumba ku Namibia, ndafika. Ndimafuna ndipemphe amene mmakonda chipani chija cha UDF kunena kuti ndinayankhula mmamawa kuti nditulukira ndifika kuti amalawi tikuwuzeni zoona zenizeni kodi chikuchitika ndi chani. Nthawi zina azisogoleri azipani timati tikupempheni kuti ma activist pamene tikubwera kuyankhulirapo pa zimene zikuchitika, nthawi zina amakhala anthu chifukwa cha nyengo zimene tikudusa ndi zimene zikuchitika zimapangisa anthu kupsa mtima, chifukwa chonoti samadziwa kuti kodi chimene chili mbali ina, chimene chili side ina ndi chani. Komanso maka kwambiri amalawi akukhala okhumudwa chifukwa chonena kuti amamkonda Atupele Muluzi. Nde akamona Atupele Muluzi aliphe, amalawi amazifusa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Nde timamva amalawi amatha kuyankhula chifukwa chonoti sakudziwa kuti kodi kuseriko chikuchitika ndi chani. Komanso in other hand, tiyeni ife amalawi tikhale omvesa pa nkhani ya UDF kunena kuti UDF mtsogoleri amene aliko kumenekoko ndi Mayi Lilian Patero, ndi amene akuyang'anira chipani cha UDF, si Atupele Muluzi. Pamene papa ndimafuna kuti tikumbusana amalawi kunena kuti Atupele Muluzi ananena kuti ndayimika kaye za ndalezi ndikufuna ndikapange ntchito zina, komanso ntchitozo nzopindulira ife eni amalawi makaso achinyamata anati sazika. Now ndife amalawi amene tikumufuna chifukwa cha ntchito zake zabwino zimene iye amachita. Ndeno chifukwa chonoti Atupele Muluzi sakubwera pa ground, amalawi ndimafuna ndikupempheni kunena kuti tiye tizindikire kunena kuti paja Atupele Muluzi pakadali panopa si mtsogoleri wa chipani cha UDF kufikira akapita ku convention a UDF ndi kukasankha kuti mtsogoleri wathu ndi uyu. Kuchokera siku limene lolo ngati akapezeke zonoti Atupele wasankhidwa kukhala mtsogoleri wa UDF, ndi pamene amalawi tizambe kumuloza chala Atupele Muluzi. Komano as for now ndi munthu mmene ndilili ine, mmene alili Aboni Kalindo, komano makonseni alipo kuti kodi chikuchitika ndi chani. Nde mwalonjezo madzulo ano sindikhala ndi programu ya Nkhanga Zaona. Programu ya Nkhanga Zaona ndibwere nayo mawa nthawi ina iliyonse kuchokera 6 o'clock. Ndicho linga choti amalawi tikuziwiseni mu Nkhanga Zaona kuti kodi zakhala bwanji ku UDF, nanga ndi ndani amene akubweresa mpungwepungwe ku UDF. So nimafuna ndipemphe masapota nonse amene mmasapota chipani chija cha UDF, mitima yanu ikhazikike. Tikuwuzani kuti uyu ndi amene akubweresa mpungwepungwe, uyu ndi amene akubweresa mpungwepungwe.
koma pakadali pano ndofuna ndikupempheni dekani UDF ndi chipani chanu chimene mmachikonda, acheya amakukondani nonse, ndipo mundichitire umboni kunena kuti acheya akadali mululu wa mabala umene ali nawo chifukwa cha imfa ya Mai Shaniru Muluzi. I don't think acheya angakhale pansi ndikukambirana zonena kuti chipani cha UDF chikuyenereka kupita ku MCP. Ndipo nkhani yowaitana a MCP kubera ku convention tikutambasulirani ifeyo ali mpopo malinga ndikafukufuku wathu sitimafuna kungobwera ndikungonena zinthu zopanda umboni, koma tibwera tikuuzeni kuti kodi chatsitsa zaye ndi chani. Nanga amene akupangisa, amene akafumbwefumbwe, amene akubwera ku UDF ndi ndani akumbweresa. Ndemawa pa Limpopo FM chigawo cha kumamawa tizakhala ndi nkhani ya UDF kuti amalawi tonse timve, komanso ife ena amene timachikonda chipani chija cha UDF tikhale omasuka pamene tikukonzekera kupita ku convention. Tikonzeke osati ndi mangawa, koma tikonzeke kuti tikupita kukasankha mtsogoleri amene tikumufuna. Komano anakafumbwe amene ali mkatiwa onse tilongosola ndi cholinga chonoti ifaini yake okonda chipanicho tione kuti kodi tipanga bwanji kuti anakafumbwewa achokemo, chifukwa muli anthu ena amene akuoneka ngati kuti nda UDF koma sa UDF, ndi amene akufuna kubweresa mpungwepungwe. Nde inu amene mukukonda ndalama mawa tikuyikani pambalambanda kuti akuti ndi amene afuna kusokoneza UDF. Amene watopa muchipani, kaya watopa ku UDF, kaya watopa ku DPP, kaya watopa chipani chiti, kuli bwino kungonyamuka komano osasokoneza. Ndikulandira uthenga message kunena kuti iso woimba wina akulowaso ku MCP. Tikuyankhula pano ali mu studio akuphika nyimbo yoti atinamize ife amalawi kunena kuti Lazarus Chakwera ndi president yekhayo amene anthu akamuvotere. Komano oimba wa musadandaule kunena kuti tinanena kale kuti oimba onse olakhoza kupita ku MCP, komano palibe chimene chingasinthe chifukwa mtengo wa fetereza okhala omwe uja. Iwo akupanga za mnyumba mwawo. Ndiye tati tikuziwiseni kuti oimba wina amene anaimba nyimbo yonotama ndidusadusa naye soposa chedwa pompa akhala akupita ku chipani chija cha MCP. Tikunena pano akuphika chimbale. Nde zonse tikambirana munkhanga zaona mawa. Ndikufunireni usiku wabwino amalawi nonse amene munali nane, amene tinali limodzi kuzungulira Malawi. Ndikufuna ndikuyamikireni koposa. Ndikufunireni usiku wabwino. Ambuye alemekezeke. Ndimakukondani nonse ngati mmeneso inu mmandikondera. Chachikulu tiyentikizane mmapemphero. Mulungu yekha ndi amene akudziwa kuti tsogolo la dziko la Malawi likhale lotani. Ndikufunireni usiku wabwino. Ambuye Club Junta, building